Iwui aming Som Zimik hoi. Ina Elders Forum wui convener na. Kala ajawui Hunphun Yaron kazipwui chilila convener sangpapama. Ithum hi ichāwui ngarang kharei thāda, mashun yam mapipamla, Hunphun hi shimān kachang haokaji da kajiwui khangachee leida, saklāk eina chukmajirum kajina. Matailāk eina ina hāngkhangai pava, compensation samphangda khalei hi Hunphunna samphangki kaji, Hunphun community na beneficiary akha sāda samphangki kaji hi mangasāla individual bingli mikahaiwui question tarākha leira. Yaruili machitheila, transparency akha maleila, mathumda li kazā thāda kasā hi Hunphunli kachipatna. Hunphunnaoli khikha matheingasaklākla, kala procedure khikha mangaklākla, hithāda individually pheisā khayao eina, ya mangimaida, Hunphun Yaron thuingkalasei, hi mashungkhuisei da meeting sālaga, achonthang mi shākha hangshini da chiko, Hunphun Yaronda kaziplaga, Arongthangwui hall li tuitak khani dai, public meeting call sāmihaolu, kala Hunphun Katamnao Longna RTI thākasang chi Hunphun Hangna objection leihaoda, ngacheerangrang eina, kathāora khala da Elders Forum li rākhangahān eina, ai, individual, organization, group nala thāsangpai, RTI athishurda. RTI thākasangli Hunphun Hangna matheithangmeithuda, chithāda sāakha, athumlila law wui athishurda action khuipai kho, mangacheelāklu inaona, sākaji sālu. Hiwui beneficiary wui mibing khipā rongkhala kaji chi, chi theingaiya kaji chi mashunglākku, sālu da ithumna katongna athumli, Hunphunnao katongli theikhangasak main point na hina. 1994 atamli Haorengamna wunga sāsāda, Kasomo, Ungmaso, kala awui avā katongali hokhuilaga meeting sālaga, haichikahai record li, Kasomo shili Hunphunnona Saifu Hariyan da apam kateonao mang mimada. Chiwui hari khayangwui maung chi Hunphunnona Kasomoli mi chi. Chiwui apam chi maningla Phungthar ngahong katonga chili Kasomo shiwui ngarei mazanglākmana da shenglāk eina sign sāngaroklaga leidalei. Chiwui lairik chi nathumlila copy mihaira, chi khamayar milu. Kakhaneli 2010 li Tangkhul Longli case sāda, Tangkhul Longna chukmaja kapai chukmaja, lairik phākapai phālaga shenglāk eina verdict thāmihaira. Hi Kasomowui mazanglākmana. Hunphunwui public ahāngna kaji hi shenglāk eina kapidalei. Kala matailāk eina kakathuma pana, Sarimyana awunga sāda khalei atamli, hiwui National Highway 102A wui survey kazat atamli, petition chi mi sangphāphā yaruina thāda, sākhangpam thāda petition mikasang eina, Hunphunnao Sarimyana SDO li kapi. Hibing hi mi chiko athumwuiya ngarei zanghaokida, athumwui case la consider sāpaira. Kha makada shini hiva khikha ahāng khikha mazanglākmana da shenglāk eina SDO li survey kasā atamli mikahaina. Chithāda tharmihaokida Kasomphung National Highway ungkahai apam hili Kasom Haoshi mazangramna. Ara question pava, fact chi hithāda leiakha, record chi hithāda leiakha, kathāda Hunphunona NOC mihaokhala chang Kasom Haoshili. Ana NOC khami eina crore 5 budget haikahai hi kaishokmikahaina. Kaikashok chila ithumna ngathingakha procedure adapt masāra. Government wui rule mikahai athishurda mangaklākla shortcut sālaga, high jump sālaga, toto daina. Khari kasu ot sāthuihaokida procedure lapse tarākha leilaga sāhaira kaji hi ithumna ngathinglaga phāshokhaira. Hunphunna theingai pava, ya, pheisā hiyākha samphanga jiakha Hunphunwui public wui kannākhavai masāra, kathāda individual bingli yaozathaokhala chang. Kala Hunphunwo arui sāda khalei khayāwo hina crore 1 rang awui account li ungzangsak. Kathāda awui ngalei leida chili, he khama hāngda, yarui hāngda, amangna kathāda pheisā khuipaikida, ithum saikora phap matararmana. Athumna sāda khalei hi Hunphunli kachipatna. Hunphunli arui katongli mashitsanglākla khi theilākra. Hunphunna mi khangapyongda, khanā khangkhokda da khuilaga kasā otsak hi mamayāmana. He mashungmirāksa da ithum ning ngarai kachābing, Elders Forum na chukmajalaga, Hunphun yarona tarākha rāzang pamam kho. Hi mashungkhui phalungra. Mamashungkhuiakha, hiwui athei, naoda shokrā kida khalei athei pava, Hunphunwui khama hāngmaleili makho. Phungda hi ara Kasom Haoshina da government na khuipaihaira. Khuipaihaira kaji pava, ngalei asui makhaning chili Hunphunwona NOC milaga Kasom Haoshiwui mibing, ashi mi chikoli Kasom Haoshi mi chikona compensation samphang. Ngalei mazanglākla khama hāngmi chi, Kasom Haoshi mi chikona kathāda samphangkida, Hunphunwui khama hāng hi katharan Hunphunwona yorsangda, Kasom Haoshili yorsangda, ashi chikona, ngalei mapuna chipaikida question pava. Hi pa hi question hi chungna leihaora. Chieina hi public meeting pamlaga, Hunphunwoli ngahān kaji ngahānsa, tharmi kaji tharlunu. Ana tharkhami atam chili yaruina, o, nui chi mashunghaira, mayāhaira, machiakha mathāhairāmara, mashungkhui thāthāra. Aja eina thuilaga Phungthar ngahong hi Kasom Haoshina tathuiakha public wui apam khama hāng hi maleilithura. Rida leikasā public wui vang earmark sākahai area bing chi, ashi awunga shishinaonana yorzā sāhaira. Hina khanaona. Khanaowa hila Kasom Haoshili hithāda misanghaira jiakha, Hunphun yaruiwui vang apamnao tenao eina tangda maleilui kaji hi yaruili theingasakngaina. I Maranjan Luikham na, retired IAS na, Secretary to the Government of Manipur eina retire sāna. Arui ithum hi hithāda maramli chākha mazangngaina. Kha, khawui Hunphun luichumnaobing vang, khuitamnaobing, khangazanbing, o expression khavātbing vang eina thāda, ira, hichang hiva, issue hiva, kahen hen naira hiva, mashungkhui phungra da i kharāna. Arui, hili, nathumlila ina chitheihaowa hili. Pheisāla khuishok haira. Arui amei Somina kahāng thāda, kathāda shokhao lam hi yorkasā. Hiwui azing hili mathālāk eina kapihaidalei, APR hili. Actual payment receipt da zangdalei. Hili deed of sale and transfer da sāhaidalei. Public land akha hi awungana kala awui ali ngarumda kasā hi Sompashila zangda. Kathāda hi yaruiwui ngaleina da longna tākahai hi mateihāng eina thāda sālaga pheisā khuikashaona. Hi direct purchase na. Government wui process hi land acquisition hi khani eina rai. One is land acquisition. Kha hi process hi lengthy sārāka, sāngrāka. Chieina shortcut phālaga direct purchase sākahaina. Hi yaruiwui notice maleilāka, yaruina khikha matheimana. Kha thāda khuirak eina shok chieina, as mi katong hi alarm sāhailaga, as hiva cane naowai da da kasāna. Hili yuikashi, mipaikashi, lan chi ningchāng chi maleilāmana. Iwui service record li i hi thangkha government wui record li explanation call zāhai maleimana. Ithumva thālāk eina sāngai. Khara thālāk eina administration sāngasakngai. Kha hi, kharei, Ukhrul lei, Pettigrewna baptism, ithumwui Christian pharākasang apam hili kathāda ithum hiyākha makhaokahai, corruption hiyākha leikahai, hi ningkazālāk kahai eina, hai, hi mashungkhui phungra, khanuithot katong shimānhaora. Arui ishi amei Somina kahāng chi, public land kasom phungthar hi, yo kachamnaobing vang, thingkham vangra, o yampuinao vākahai vangra, mayangpai ringsangkahai vang, chiwuivang haimisa jite, kathāda yorzā pamkida, power singhaowa, o wungpam hakhaowa jida yorzāpaira, chi yaruili kachipatte. Abuse of power, shapshi tui thāra. Nawui power chi mashichinmade, nawui khalattawui kannākahai vang, na khalattawui khaoli pheisā sangkahai vang. Ara hili, APR hili, ina thāda maisai na kasita hāngga. 1,02,86,585 samphanga da ishi awunga H.A. Khayaiwona sāi. Ana receipt sāi. Witness khipā? H.A. Khayaiwo. Chili SDO na shoisai. This is a gross irregularity. Pheisāwui amount hi chungrāka. Hili phangā, APR phangā hili 2 crores 41 lakhs zanga. Kakhaneli APR akha hili zangluira. Hilila 1 crore 2 lakhs 62,587, identical amount na. Hili samkaphangpa china shoisaira, hili Khayaiwona witness sāi. Mi maleithura. Kathāda Khayaiwona katongli ana witness sāpamda. Kakathumali 6,08,398. Hili shoikasāpa hi chinaonam da zanga. Hili witness khipā? Hunphunna Wunga Khayaiwona sāi. 13,71,384 haomei da zanga. Hili witness Khayaiwo. Thākha hiva thālāk eina, transparent sālāk eina, kasākha ngathumda, mi khipālikha matheng saklaga kasā khala chi. Ina hāngshok iwui yuikashi yangkashina, i yaruiwui interest na. Hunphun Luichinnaowuina. Tangkhul ngaleili hikathā corruption kachungkha lei, kha hi corruption hina haimeikapa. Khiwuivang khala jiakha pheisā kayākha hi kathāda hithāda ngathumda khuishokda. Hili lastly APR phangā, kaphangā hili 15,74,340. Hili somya da shoisai. Hilila Khayaiwona witness sāi. Hi mashungdalei. Hunphun hili khalei hili, 13,000 voters khalei hili, iramnaomangna almost 9,000 khalei hili, mi manglāthura witness sāmikahai. Ashiwui hāng kaji pao. Arui, amei Somina hāngkahai chi. RTI thāsang chi thakta hanlo da hānga, awungana horga. Khili sāi zang. Thākha chiva, Matheingasaksa. Kaphā kasā ka, transparency vang kahāng ka, furor kahai vang kasāda. Da hikathā makhamashung. Government wui rule li APR hi witness ngateida sāphungra. Amount hili kahak. Chili yangmeida ngateida mi matila pheisā khuishoka. Pheisā hiyākha hi. Kachangkhatta ili hānglu jiakha government wui niyomli hithāda allegation kahaka serious allegation raiakha suo motu case da hi vigilance department na zangpai kahaida. CBI li zangmipai kahaida. Investigate sāpai kahaida. Because hili malpractice, corrupt practices rāzang kahaina. Eina, hili hāngkhangai pa. DC, SDO la sāzak kapai leida. Because hiwui, ina hānghao APR wui hili makhamashung leira. Hi prima facie evidence akhana. Ngathumda in secrecy sākahaina. Because witness hi mi akhamang sāpaira. Thākha jiakha, yaruili kachipatna chi. Clearly, hili evidence lei, hi ina matui phāphā jimnin, nathum machuklu. Ina tui rāngasangkahai leiakha, ili pheomilu. Kha hithāi chieina hiva makhangayotna. Arui ina supplement akha sāuga. Atam hānghaora, sārimayā atamli court case sāda, sārimayānala, hiwui matangli, land acquisition wui matang hili, Chongphu National Highway 102A wui. Hili, kharā hili ana, mi landowners bing hipa hina da ana, dated 23/5/2018 li ana, mi certify sāmi kahaina. Chiko certify sāmi kahaina, ana shoi sālaga. Chirangmeida ana, mi magada shini, Kusomba shu hi, ya athumla landowner maningmana da, a mashāna, awui secretary, Muirangwo na shoi sāda hina. Kha, ajawui leva, ngatei hāngngaina, avāvana sākahai chi, overturn sāhailaga naopaina. Ngatei hāngngaina sāshok kahai, thā hi consistent kasā ot ra, irregularity da hi. Avāvana pheichon zatkahai chili naomayarana sāshimit da. Hi mashungda village administration hithāda run sāpaira. No. Hi nguyar da. Then hi, nathum hila appeal sāngai. Press li. Hi mathālāk eina factual. Hi shokngasakngai. Khipālikha iwui michangla mazanglu. Elders Forum wui michangla mazanglu. Athumwui michangla mazanglu. Kha, the truth. Mashun makhui chiva, reiphungra chi chi. Only the truth chiva ngaina nathumli press conference kahona. Nathumna rākhami atam, nathumva atam hi ngayarshok rākhami ningshilāka. Iwui aming Edmund Chiphangwei, i arui Elders Forum wui co-convener, kala atam makli HSC wui chairman la sāsai, kala aya chonthang jaona, DC member la sāsai. Ara, ishi ojā Katin hānghaora, Hunphunwui otshot makhamashung saikora theilaga ithum khararnao khanā, nganākhui theikahai, mik mathālāk eina lakta khalei atam hili ithum mangāli hithāda khangui kharang hi chungna khikha ithumna theilaga kasāng pamhaiakha, ithum hila akhamanao rāra zānara ithumli maringphāmara kajiwui vang eina, iram mahuinarang kamathuk khuisa kajiwui vang. 1994 li Kasomo, Amei Wungreng, anaomayara Wungmaso, anaomayara Wungchang. Athumna, ya ishi Kasomwuina da ngapai kharā hi nguihaira da, chamcham akha leithui, lupā 5000 fine rālaga, iramli hamsang, pamsang kahaina, hamsang kahaina. Chiwui thili, thāda kharālaga early 2000 lila paida. Kasomona ara Wungmasona patta ngateida khuishoklaga pānaora jina, ai, iramona hem sāpaimara jihaoda. Khareli katonga komkhuilaga hem sāmara da, rai sāra da, naomei zeikhai ngasinglaga, pung 6 wangshong vai kajiwui khararchanla lei, nathum ngachailala kachikathāva, chili kavāla zangdalei, yang. Thāda Hunphun khawui ngalang kashimān, pheisā lan shimān kahai kayākha khi kahaira, yang. He masāpaimara, jihaoda mikumo hi okathuili rai sāda khalei ngamba khangazai katong hi ngalei eina kharā sāra chi ithumna theida khaleina yang. Laga ara chithāhailaga hiwui maramli, ai, leithu kahai nguihaira da honpamda leng eina Ntuichingna longli case thāsangdara. Case thāsanglaga chi masāpaimana, kajiwui vang eina anina, ai, ini nguihaira case hi withdraw sāhaoda sākahaina chi, 2010 li adang khangli yang. Chieina mayāna 2018 li May 23 li ana order shok chi. Mi chiko ye athumwui right lei, kha mi makada shinina compensation wui vang claim sāra da thāsangkahai, athumwui ngalei inch akha mazangmana da order shokhaira. Ara chiwui athishurda ngalei mapu hi kasompa chi hāngkahaina. Yang, athum chiko china most probably ngashailaga khami rira, crore akha, lakh khani 86,000 awungli khami chi. Awui ngaleida khami mara da chi. Nathumna common sense eina logically apply sāyangra yang. Ara question pa do, adang hānghaira. Khuirang hong, Khongra Luisha hi yaruiwui da. Ahang kangkui makhaleibing, thingphāli kei, ahanglui vākei, khamatheili vākei, awungli pokhuilaga shichin kharāna. Ara chila kanao kathāda, Hunphunwui taida khalei, Phungtharam hong mangna. Ara shokrāda khalei, inaora, iringra, nathum future, ngalei makhaleibing, awungli polu jira pam jida. Kha ara compensation khuishok kahaiwui proof government wui record li owner bing hi hibingna kaji, mashungna kaji vang eina pheisā mihaina ya chi. Thākha, hi Hunphunwui ngalei sāluipairara, chikathāda sāhaolira. Chithāhaokida, mashun hi maphākhuirang kahai tangda, Hunphun kharikvana, Hunphun yaronnaona hithāda kasā ngampamra, kathi kharing eina mashungkhuira. Yang, hiwui maram eina, awunga step down sāpaira, step down sāngasakra. Ning khangatei mangna mashapmana, ning ngateilaga ngalei chithāda mihaola. Yang, ara chi, ara awui wisdom na. Kali kana ning ngateilaga, hi hikathāna da, mashun akha khuirālaga, yaruina convince sāhaiva chipa chiliva. Akhana, maningakha, awui future hi ara, ithumna bleak sāra kahaina theiya yang. Ukhrul Hunphun Riyan, Constitution of Ukhrul copy na. Riyan hi 15 May 2023 eina, 15 May 2023 li, yarui hupva, kharikva, katonga hangnao zangsālaga pamlaga, 15 May 2023 kaphok haina. Kathāna hi zatrākhala. Kha, hili mihaida khalei provision athishurda, hangungnao awungana kum khali, khali kum khali compulsory eina khani chithā hora ko kaji lei. Luilu tungli hora, luilu kupailaga, kashida khali kum khali pa pamra, kakhaneli, Mangkhap, kashida khali kum pamra, kaji chi constitution li lei. Kha aja kumva, July hinaira, August, September, October, aja rāshungda khali kumva pamra. Chieina, hangungnao kharā thānda constitution li naishānhaira, ignore sāhaira, athum makānhaira, chi hāngngaina. Nathumli press conference wui vang kahowui maram vava. Ithumna tangtangli meeting komlaga hāngvāni je, atam kasāng zangra. Press conference kasāwui darkar pava maram khanina. Hunphun katongli theikhangasak akha. Kala mataimeida important sākhamei pava. Kharikawui meeting hi thakta pamsakngai. Ithumva tarik 4 aya pamsakngai de. Kha ashina 13 fix sāhaowuida, chila mayai, huirara, tairara, date fix sāmihaowuida. 14 li pamakha, kashok kazang arui ina semrap eina haikahaibing, hāngkahaibing chi, question chi, yaruina katonga rākha, rānganākhuidunu. Kala chithang hon chi, ithum Hunphunao akha sāda, sāda khalei hi, Hunphun hangna sāda khalei hi mashungra. Hunphunnao mayāra, mamayāmana, mayāya kaji mandate khuilaga, chi mandate chi singlaga, district wui authority matailāk eina Deputy Commissioner li petition akha thāsangda, yaruiwui mandate hi hithā ko, hithāda administration na pheisā yaokahai nguiya. Sāpaiakha nguihaokida pheisā disburse sākahai chi retrieve sāmilu, hanungmilu. Yaruina ningkachāng chi hina kaji chi DC li press sāngai kaji.